Mu chaka cha 1989 ku Philadelphia, dziko la America, dokotala wina wa sayansi anadodomesa dziko lonse lapansi pomwe anapanga experiment ya mutu wa mkazi wake omwe adaudula ndi kuyika mu jagi ya galasi kuti mkazi wakeyo akhalebe moyo mutu okhawo popanda thupi mpaka kalekale ndipo zinatenodi. Izi tunzopasa mafunso ochuluka ndithu. Zitheka bwanji mutu okhawo popanda thupi nkukhala ndi moyo? Nanga cholinga chopangira zimene zizi ndi chani? Kodi ndi udolo kapena kufuna kulimbana ndi chilengedwe cha Mulungu? Munthu uyuyu ndi ndani? Nangano kenako zinatha bwanji? Izizi ndi zina zomwe nditakhale ndikukulongosolerani mu nkhani. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira, osayiwala kupanga like, comment komanso follow page yathuyi kuti zina zikubwerazo tikhale tili limodzi. Dr. Dutelon ndiye dzina lake. Dutelon anali dokotala odziwika bwino ndi odziwa ntchito yake maka nkhani ya sayansi, ndipo kupatula zonsezi Dutelon analinso bambo wa banja lake la chisanzo. Mkazi wake anali Bolinta, ankakondana muja momwe mabanja amayenera kukonderanirana. Komabe mungakondane bwanji anthufe ndi omapanga expire. Choncho mu chaka cha 1989 Bolinta anayamba kumva maululu osasimbika, ndipo mosachedwetsa awiriwa anapita ku chipatala mkuka mupanga test komwe anapeza kuti mkaziyu ali ndi terminal cancer. Matendawa anafalikira nthupi kwambiri ndipo anaononga malo ochuluka, ndipo madotolo analosera kuti Bolinta satha mawiki awiri ali moyo. Dr. Dutelon pokhala ndi experience ya zachipatala kwa nthawi yayitali anachivomerezadi kuti sipakhala chance chokhala ndi moyo mkazi wakeyo ndi kansa ya mtundu. Choncho anabwera ndi plan yoopsa even kuimva komwe. Iyeto anati kansa imene iyi sinaononge china chilichonse mu ubongo wa mkazi wakeyo. Choncho ali ndi njira yoti akufuna kusunga mutu omwe uli wabwinobwinowu mpaka kalekale ndi kutaya chithupi choonongekacho. Ndikudziwa simunamvesese pamene popo, koma pomwe nkhani ikupitilira ndikudziwiseni kaya anzathu muli ku Joni ndi madera ozungulira kumenekoko kuti ngati mwavutika kumenekoko ndi matenda a nthupi osiyanasiyana ndipo mwayesa mankhwala osiyanasiyana mwa anthu osiyanasiyana koma osachira, musavutike kamba kuti ku Joni konko kuli dokta lake yemwe ndi mtondo pochiza zopasirana m'mimba likango, zikanga, BP, sugar ndi zina zambiri zoti kufotokoza mpaka mate anga nkuuma. Ayimbireni pa 0743780321 kapena 0782023773 kuti muwafotokozere zomwe mukudwalazo. Ine kwinaku ndikuuze nino zomwe Dr. Dutelon anachita. Dr. Dutelon pomukondetsesa mkazi wake kuti azimuonabe mpaka kalekale anakambirana ndi mkazi wake zomupanga surgery yomwe sinachitike mu mbiri komanso yosavomerezeka. Choyamba Dr. Dutelon anapanga chinthu chomwe mosalekeza chizipanga madzi, oxygen komanso magazi mu maseo za mu ubongo zomwe zitapange replace chilengedwe chomwe chimapanga zimene zizimwa munthu. Supplying iliyonse yayenera kusachedwa kapena kufulumira chifukwa chongodusa kasekanzi mopanda dongosolo la mapampidwe, ndiye kuti ubongo umazima mpaka kalekale. Iye anati cholinga cha zonsezi ati ankafuna mkazi wake akhalebe ku dziko lino, feeling ya moyo ikhale mwa iyebe komanso brain ikhale ikulingaliranso za iyeyo. Madotolo anzake adokotalayu anati izizi nzosatheka ndipo mkazi wakeyo sakhala ndi moyo. Mkazi wake poyamba ankakana izi poona kuti ndiphindulanji akhale mutu okha moyo muchigalasi, komabe kamba kachikondi kwa mamuna wake anavomereza ndipo surgery inayambika. Koma madotolo ambiri anakana kupanga nawo izi ponena kuti zinali zosavomerezeka komanso zochosa ulemu pa chilengedwe cha munthu. Sipamalephera anzako ena paja olo nzeru zingakhale zopusa bwanji nkugwirizana nazo. Choncho Dutelon anzake ena anavomereza ndipo anadikira kaye kwa wiki kuti thupi la mkaziyu lifike pofowokeratu lokha ligonje, imfa ikayandikira nkumachita bwino surgery imene iyi. Pang'ono mosamalisisa timu yonse inayamba kusiyanisa misempha ya magazi yonse
yonse yochokera kumutu kupita kuthupi mpaka pa mapeto pake surgery inatheka. Komano after surgery inatheka, murumu munali chete kufuna kuti aone zosathekazi zikutheka. Koma kenako anthu anazizimuka kuona Bolinta atatsekula maso ake ndi kuyamba kuyankhula kudzera mu radio system yomwe iwowa anayika. Onse anali okondwa, ndipo apano ndipo mwe mutu wa Bolinta unayikidwa mu kontena ya special momwe munali molumikiza zinthu za magesi osazima. Sankalankhula, komano mawevu omwe anayikidwa mu brain mwake ndi omwe ankatulusa sound via ma speakers. Akakwiya mutu umaoneka okwiya, akayika nyimbo ankaoneka kuti yamusangalasa kapena ayi. Anthuwa ichi chanachitenga kukhala chinsisi chawo anthuwa, ndipo amapanga monitor nthawi ndi nthawi mayendedwe a mpweya komanso magazi ndi madzi kumutuko. Achibale a Bolinta ankafika kuzaona malo zawa, ndipo mkaziyo akangotsekula maso ake mu galasi. Ena ankaopa, ena kusanza kumene ndi kusafikanso kumaloko mpaka kalekale. Dr. Dutelon nthawi yawo yambiri inali pa chinthu chimene chichi, ndipo anali ngati watuluka ku dziko kuno ali ku dziko lakelake. Pakutha kwa zaka zingapo Dutelon anaona kuti ichichi chisakhalenso chinthu cha chinsisi ayi, dziko lidziwe udolo wake, mwina anthu nkuchivomereza. Choncho anayitana atolankhani osiyanasiyana, ndipo iyeyu anatulukira ali ndi bokosi lovindikira kansalu ndithu. Atolankhani sankadziwa kuti kunali chani chomwe wasonkhanisira, koma chongovundukula kansalu bokosili rumu yonse inali chete. Kenako maflash amakamera pena paliponse. Mmawa lake nyuzi ina iliyonse inali ikukamba za nkhani, ndipo mmagulu a anthu zokamba zinalipo ndi za mutu opanda thupiwo. Koma ungatambe bwanji uzafabe, china chilichonse cha moyo chimalawa imfa. Zitatha zaka 15 mutuwo uli ndi moyo. Mutuwo unayamba kuoneka kuti nawonso nthawi ya imfa yakwana, ndipo unatsekeratu maso mpaka kalekale, komanso kupuma kunasiyika. Anayesesa njira izi ndi izi kuti mwina auzuse mutuwo, koma zinakanika. Dokotala sanasiye kuyesa ndi kugonja. Nutrient infusion blood system inafa pompo. Nkhani iyi ndi yayitali kuti ndikufotokozereni, ndipo ndikufulumira kwa nthawi mu video yangayi. Ndimafunikira mavidiyo awiri, koma mwina nkutheka siku lina nzafikanso nkuzakupasirani nkhaniyi. Komano phunzirani kuti china chilichonse cha moyo chizalawa imfa, nomata mungatalikise kapena kufupikisa motani. Osayiwala kuyika maganizo anu pa nkhaniyi and share Dr. Dutelon.